kachepalong dun. Isi arong kepangri ponjia phan pulote inut rong asar kedo kenang so lason thoti habar isi kepangri jia phana bangke inut Sarkari rong asar setamit kedo kenang so laso pen matha ponsi ke isi hin pen Sarkari rong asar inut patikon inut SGB habar angkang along rong thom kalte rong pi andudu bangso habar along kelang ponjia pu bangke SGB tum hendo laso kepangri jia phan pura kedam tang pai pai ni phai kri clear ni langfer constituency ke parlo Sarkari ghat habar aparmana phanpura Chingthur Singnar phan Sarkari Bura pathi ponsi Asia hinten appointment alo diki bajir potang SGB pulote rong thompli rong asar pen arpu the muchat abang phulo inut SGB pulote alangli habar arlo longle phelang pendang lok rong rup arlo ke Chingthur dunjia phan bidisore ki pidun pendang lok jakong horang lapen bisar kidar along anta kilang dunang jibek abang phulo lasila hayar pu mesen pen ke paklempon jia phan pura Sarkari Bura association pen chepatir pi ponsi Chingthur Singnar phan local MEC mate ke ACEM madhuram lekhe arideng pen appointment alo pi pajer pon penang an RG ding kloi pen Sarkari ghat habar apharman mate atir sam along Chingthur Singnar aphan Sarkari Bura arpu kepek pon thekapot Sarkari ghat habar aradatum KACEM madhuram lekhe anparta KAC kachari team karbiang longa tumaphan kachuro pajir pon Gunan ke nilita bori pon to dia na unitoan dan dia puri rong kon itu doan hantu ni kecilang konji fansi bori PM sar nilino kan kelar pot langi fancuru lo appointment amina masih najet kon serupit lo langi sar bangso hut aluhiaman pen local MEC madhuram lekhe langfer BDC chairman Dorsing Rongpi Bokalia municipal board chairman Hemsing Teron Karbi jutanga song ameipu ki haiti mungatum chetong dun rinti tak Sarkari kita hawa bangso kusam hawa lo Pinan ali gidi dan Sarkari Bura bangso kami aja ratu karena kisu nang kasi laso matha pen idam council CM sir leadership land and revenue IEM mate ko china MP sa motion tiso alang itum nakang hompen abangso Sarkari Bura appointment lalu diniko lasote metini abangso lu alang lihem langper dan langper Sarkari Bura association ahin pela bangso amai kedeng ponamai mate kachu ponamai kitono mate appointment অনুষ্ঠানে রিলিডেন পেনালা লিখান বাদি News report KTB News